Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay canal Ritmos Bolivianos nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku askha mosoq videos canalninman, chaymanta uchhikitaman uchhika wicharichimusani kay canalninman. Chantapis kunan wicharichimushani kay grupo Vendaval nispa, paykuna takanqanku Lágrimas nispa. Chantapis mask'arini kay yachayta imaynatachus kawsakunku kay takiywan kay kawsaypi mana tarinichu, ichapis qankuna yachankichis mayk'ajmantachus paykuna takirinku, maymantachus kanku, tukuy imatachus yachasqaykichis nimunkichisman chaskipi noqaña uriytawan sumaq chaskita apachimullasqaykichistaq. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo el canal Ritmos Bolivianos, ya como anteriormente les dije que ellos subieron una cantidad de vídeos nuevos y voy subiendo poco a poco. Hoy le toca al grupo Vendaval, ellos cantarán Lágrimas, en quechua sería Huagaykunas, eso es lo que vamos a escuchar. También he buscado su biografía de este grupo y no he encontrado. Si ustedes saben, conocen un poco de su historia de Vendaval, me gustaría que comenten en la caja de comentarios. ¿Qué más puedo decir? Pues, como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, uyariytawan qhawariytawan sumaqta imatachus yachasqaykichis qhelqarimuychis, chayman hina tukuypis qhawarinqanku chay chaskita, chayman hina noqapis chaskita ñawriytawan qhelqamunasqaykichistaq. Kunan uyarina qhawarina ima nispachus kay grupo Vendaval nispa takirimunqa, kunan uyarina. Dice Vendaval, Lágrimas Cullahuadas, Carnavaleando, Aini Estudios, ¿no? Bueno, yo creo que también Ritmos Bolivianos con Aini Estudios van compaginando algunas canciones, porque saben muy bien que también nosotros con Aini Estudios vamos colaborando siempre con todos los vídeos que ellos van subiendo. Es muy importante que entre todos aquellos grupos que apoyamos al folclore, pues vaya una colaboración, como en este caso que estamos viendo entre Aini Estudios y Ritmos Bolivianos. Ahora seguiremos escuchando y viendo. Fraternidad Folclore Cullahuadas Oruro, Comunidad Collas Rebeldes, letra y música Carlos Palenque Avilés, dirección Ignacio Seriano, Miliboy Ignacio. Carlos Palenque Avilés, yo creo que es Carlos Palenque, el de La Paz, no sé si me estoy equivocando, él también es solista, es un cantautor, compositor, como lo estamos viendo, no lo sé, puede ser otro Carlos Palenque, no estoy tan segura, pero continuaremos. De mí, miles de lágrimas yo lloré por ti cuando tú te fuiste de mí. La vida ya se acabó para mí porque a ti te perdí. La vida ya se acabó para mí porque a ti te perdí. Por eso quiero beber y poderte olvidar, pero aunque borracho esté, mucho más me acuerdo de ti. Por eso quiero beber y poderte olvidar, pero aunque borracho esté, mucho más me acuerdo de ti. ¿Qué puedo comentar del grupo Vendaval? Vendaval significa viento fuerte, como anteriormente ya les dije, porque ya hemos escuchado una canción de este grupo. Yo creo que por eso se han puesto, porque también Vendaval es como un soplido fuerte, ¿no?, entre los instrumentos de zampoña, quena. Puede ser que por eso se hayan puesto el nombre de Vendaval, porque en la camisa que tienen ellos puestos está el logotipo de una zampoña. Eso es lo que he visto, espero no equivocarme. Creo que por eso tienen el nombre de Vendaval. Ahora, con respecto a ellos, pues sabemos muy bien que ahora están tocando otro ritmo, es otro ritmo folclórico, que es la kullawada. Kullawa es en aymara, que significa hermana. Y este baile es típico por el lado de Titicaca, también por otras partes andinos, como puede ser en Perú y en otras regiones, ¿no?, que bailan, no sé si es con el mismo nombre o con otro nombre, pero yo he visto bailes parecidos a estos, no sé si son lo mismo, pueden comentar los hermanos peruanos como aquellas personas de otros países también si tienen este baile similar o parecido, si es con el mismo nombre. Ahora, este baile más que todo son aquellas personas que se dedicaban a vestir, de, como se puede decir, a las personas grandes, con, ¿cómo se puede decir?, con cargos muy altos representados en el país, se dedicaban a hacer los textiles, como se puede, la vestimenta, todo eso, ¿no? Eso es lo que yo sé con respecto a la kullawada. Ahora la locación no sé dónde es, ni idea, pero ya, si ustedes si conocen, me gustaría que comenten en la caja de comentarios también. Y hablar del grupo, pues es hablar de como de muchos artistas que ellos tocan muy bien, saben lo que están haciendo. La composición también es muy bonita, habla del amor. Siempre es, no sé si se dan cuenta, en todos los ritmos es basado en el amor, la letra. Y comentar del amor ya es para mí algo que yo creo que hablar es de sobra. Me gustaría también que ustedes comenten, ya muchas veces les he pedido, y a ver qué es lo que piensan. Noqa nini llaqta masis kay takiy runas imaynatachus paykuna takimunku ancha sumaq kay kullawa nikun kay aymarapi ñañay nikusanman hina kay qhichwapi. Chantapis paykuna imaynatachus kay takiyta takimunku munakuymanta. Imaynatachus paykuna p'achillikunku wajina, imarayku paykuna kay lago Titicaca chay ladospi rikurimurqanku imaynatachus paykuna p'achikuq kanku kay textiles nin bayetas ruwaq kanku p'achakunankupaq kay hilakatas nisunman chaykunapaq kay kamachikuqkunapaq nisunman chaypaq sumaq ruwaq kanku p'achasta chayrayku sutikun kullawada. Chantapis kay takiy runasqa yachankichisña imaynatachus paykuna sumaq llank'arinku kay instrumentosniwan paykuna sumaq yachanku ruwayta takiyta nisunman. Imaraykuchus paykuna sapa kuti urqhumunku nisunman waj takiy runasta kunan apamunku kullawatata. Ñawpaqpi sina karqa caporales qhawarirqanchis kay takiy runaspata. Qankuna qhawarinkichisman kay canalpi kasan. Kunan uyarinallapuni ima nispachus takirinqanku kay takiy runas, ¿sí? De mí, miles de lágrimas yo lloré por ti cuando tú te fuiste de mí. La vida ya se acabó para mí porque a ti te perdí. La vida ya se acabó para mí porque a ti te perdí. Por eso quiero beber y poderte olvidar. Lo que me gusta es cómo tocan el charango, la guitarra, esos acordes, que eso es lo que hace que la canción sea diferente al mismo tiempo y da ganas de escuchar más, porque esos sonidos, esos que le da pues fuerza, se puede decir, a estos ritmos. ¿Qué más puedo decir? No, por el momento eso. Noqa nini llaqtamasis kay taki imaynatachus paykuna ch'aqwakuta, guitarrata, chayman hinata raskharinku, waqachinku, insuma ancha cosa, chay noqaman gustan, chay kallpayuqta orqhun kay takinman nisunman, chayman hina paykuna sumaq kuyurikunku kay latuman jaqay latuman, umankutapis hinata thalarinku, sumaq pacha, kunan qhawarinallapuni. Por eso quiero beber y poderte olvidar. Pero aunque borracho esté, mucho más me acuerdo de ti. ¡Ay, nos vamos, nos vamos! Hacia el socavón, Cuñaburo, moviendo los tambritos. Y como dice. Por eso quiero beber y poderte olvidar. Pero También decir que si se han dado cuenta, pues han dicho que es una fraternidad, ¿no? Una fraternidad que la mayoría de ellos de este tipo de bailes se bailan en el Gran Poder de La Paz, en la entrada Gran Poder. Son fraternidades igual como les he explicado de la Morenada, igual los caporales, todas las danzas folclóricas tienen así fraternidades, filiales, comunidades, son grupos grandes donde disfrutan de la danza y también disfrutan de lo que es el folclore boliviano. Llevan, como estos artistas en sus videos, demuestran lo que es el baile, demuestran lo que es la música, sus raíces, sus orígenes. Quizás muchos dicen son bailes, vemos que son bailes, claro, la mayoría de las personas que no conocen son bailes bonitos, pero también hay que decir que estos bailes pues tienen muchos años en la cual ellos tratan de representar todo lo que es Bolivia mediante un baile. Cada una de las danzas hacen lo mismo, eso es lo importante. Y los videos que realizan estos artistas siempre salen sus bailarines, no son bailarines inventados ni nada, son bailarines reales que forman, mejor dicho, parte de una fraternidad. Noqa nini llaqtamasis kay qankuna kay kullawadata qhawarisankichis. Paykuna kanku uj yawar ayllu kanman hina, morenada imaynachus caporales, tinkus kikillantaq paykuna. Sapa fraternidad, sapa tusuy tiyan fraternidades. Askhas chaytaq kay kullawadataq kay hatun raymi gran poder nisqapi tusurinku. Tukuy laya llameradas. Hinallatataq kay paykuna kay takiy runas kay videosninpi urqhumunku kay tusuy runasta imapaq yachachinankupaq imaynachus llaqtanchispi kay tusuy. Wakinkuna ninkuman chay tusuykunas contratanku, mana contratankuchu, paykuna yachanku fraternidad parlarinku tusuripuay nispa. Ichapis paykuna kayman ñañas hina chaypi ninku ari yanapakuna tiyan ñawpam apana tiyan kay tusuyninchista kay takiyninchista hinapi llank'arinku sumaq kay videopi urqhumunankupaq. Chayllani riman kunan qhawarina imapichus tukukunqa. Aunque borracho esté, mucho más me acuerdo de ti. Hay fraternidad Cullabadas de Oruro, los rebeldes, Cullabas rebeldes, esa es la fraternidad. Por eso quiero beber y poderte olvidar. Pero aunque borracho esté, mucho más me acuerdo de ti. A ver, ahí no se ve mucho porque con todos los videos que ya anteriormente hemos visto, todo eso sale. Sus, ¿cómo les puedo decir? Las fotos, ¿no? ¿Cómo se dice? Las plantillas, no, no me acuerdo cómo se dicen, pero bueno. Como siempre, yo voy a dejar el link del canal de Ritmos Bolivianos para que ustedes vayan a escuchar sin ninguna interrupción mía, a suscribirse, a dar like, comentar, compartir. para seguir apoyando a todos los artistas que vamos viendo. Es importante también que ustedes pidan sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando hacia los artistas. Noqa nini llajta kay qhawarikunchis kaypi tukukun, qankuna noqa niyman, noqa saqesaj kay linta, kay ritmos bolivianosman, qankuna rinaykichispaj qhawarikamunaykichispaj kay videota. Chayman hina suscribikuychis, dar like, chaskita qhelqariychis, chayman hina tukuy redes sociales niykichisman apachiychis chaskita hina yanapanapaj kay takiy runasta, hinallatataj mañamuychis ima takiytachus uyariy qhawariy munankichis. Chayman hina noqa apamunaypaj qankuna qhawarikunaychispaj, qankuna noqapis qhawarikunaypaj tukuy nisunman, eh? Chaypaj mañamuychis, chayman hina yanapallasunpuni kay takiy runasta. Kunan kaykamalla kachun waj videokama llajta masis allin pachi.